ja sein mis varja
mul siiski indikas ja viiks mind üle tee. See mõte seda sama laulu laulda tuli seoses selle videoga, sest see oli ka minu jaoks suur üllatus. Ja autoriks tal Heino Maripuu. Ma ei tea, kas ta siin saalis on, aga igatahes aitäh Heinole. Noh, võttis nagu hingetuks. Ma ei tea, kui vana ma sellel videol oli, mingi 21 või 22. Ja samas Priit Lavadaga ütles, et ega mu hääl siis nii palju muutunud ei olegi, kui näiteks Ivo Linnal või mõnel teisel lauljal, kes ka sama vanaks on saanud nagu mina. Mind aitas laval Jaak Jürisson. Selle lauluga seoses tuleb veel meelde, et laul Sulle, nii nagu eestikeelne pealkiri tal oli, oli mu esimene laul, mida ma laulsin selles saalis. Ja nüüd ma laulaksin hoopis Vello kirjutatud laulu. Ja nimeks tal Kell. Pea sa järvi,
Vellokene, kus sa oled?